8 e 15 La sera avvolge e buio il mare La parca è piena d'acqua Dal fondo l'anima si agita e gli occhi cercano respiro Nessuna luce all'orizzonte E la morte è ovunque Il nostro Dio si abbeverà la fonte delle indifferenze Eppure solo io marcisco Eppure solo io marcisco Noi siamo dimentichi Gli abissi ci danno la caccia E le streghe ci cantano della vita E della morte Dell'oblio E dell'odio degli uomini Folks say that you found someone new To do the things I used to do for you Just call my name I'm not ashamed I'll come running back to you Can't sleep at night I can't eat a bite When you were mine When you were mine I didn't treat you right Just call my name I know I know I'm not ashamed I'll come running back to you And after I'm not ashamed To do the things I could surrender Is to do the animals And war